Riabu television ya Ndizi TV Vono na bukura yubunchuri bonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley Akisimi ase namba enoti isano na ibire Inya isato isano nemo ibire Isato isano na isato isano na ibire Eyemo Irioto gwikere Gose ututarire ase chiabisi chito Ichujira ase nyumba ya Brighton Apartment Ejire busyo bwechiro ya Embassy Ekeroko gende nyakoe Ndizi TV ubwenso bw'umugushi nigo bono yakire nikirundekerene nego kurengera chibice chinkiya na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonko bwogushi niji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nichisemo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ikiwa korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu vuomugusi Ndizi TV obwensu vuomugusi Wiyekigima omwanchi omulia bigeta CLINIC Ndizi TV nebirengali byane buna gwanyarira kwa gutwara obuligereria obya imigeta CLINIC Ndizi TV kwikabona iga emagoroba yabono ngo kwaligania ase omurobili iga Worldfit Clinic ase tokumira na Dr. Kena Moses oyogochia otosomia igoro ya maroire amange naki agocha ase emibere ito chinchera kitoko chitanga nabo igo mbimanyeririki oranyara kwa bagukolire nabo igo kumanya oboriro bukero bwaso ase omubirogo oigo nigo agotosemia chinchera choko bwenia amaroire mwancho muri elia wiki elia etantu akwanera igoro yoborire obonde rero litkolia rero nigo togochuko kwanera igoro yoborire bwa cancer igonyo ko bwate ibolirindiriansi ngokungwera libageri gali abene gokwarigania ase omoroberiga nyako bakogotuma SMS yago enke gwetera sena mbigirika bwa screen yago naboigo ase ensemo ya Facebook nabagotonyara gwetera Ndizi TV News Digital nsemo ya YouTube nabagotonyara gwetera Ndizi TV News nsemo ya website nabagotonyara gwetera www.ndizitv.or.ke erietaria ne Frida Kirubo mwancho muri bana naika gotebya bukare ritkulia rero nigo tochuko kwanera igoro yoborire bwa cancer inimeti cancer yabere keko bakomoni ase enseitu ya Kenya naboiga ase chinse enyera kwa bakego chanda abantu abange nande nigo botukiboko arekani ibokoro kibuna nigo abantu abange bagukwa gwetera oborero bwiga bwa cancer igo karanso ike onyara kuba gutokomanywa no munyegitarito Dr. Kena Moses atotebi ngakyoborero bwiga bwa cancer bumburereki na kibogo cyaso mubirito njera kitoranyara kuba togwetanga na kibora nyara kuba boko bwene go igo karibu sana mwanchi muri area chinga kitu yaliganira bene kurasigata CLINIC Ndizi TV go kwanera igoro yoborero bwiga karibu daktari sana asante sana Biskerubo riterene ngorukunga Dr. Moses Kena Onsarigo nkorwa senyagitari ya Worldfit Worldfit Health Center no tolegaiga enyumba ya Uhuru Plaza Libosongo asenyo goroba ya gatatu erumu 307 so karibu sana omwancho muri kerari cyari kendo mwancho muri ya daktari na tete komanya leto ateto kwanera igoro yoborero bwa cancer ndomaite cancer type ne chinyinge chiroro cya cancer ko ni tutarekirabo kora manyo mwancho muri oborero bwa cancer mburereki ande nchira kibogo so aso mubere gato kwana cancer abantu abange bagushituka baobwa bakumi ekero umuntu agotenga no bwa abange bagoteka batemwa bwate cancer abantu bakobwa side esababu bakobwera neringa lyogo kabisa ndiranyo ligokora cancer pi onekero umuntu anyore cancer kinse kinda kolengelinga matukane airire usara ngekwera ekero togote umuntu nabwate cancer nkitominate cancer ne kero ki cells umubiri no bwate cells living cells umubiri no bwate ki cells umubiri no ki cell igwe ngosi ne bwate cell kera se we have muscle cells skin cells you know ki cell ni ki nyinge kile over 2000 types
Neki seli iki ekere seli yasale kire gusitali ko kolegas munebe amachikali ekwebu teliko bwati machiko na kiegwente ko kolegas kanza nabe konyora andonsi somubiri utatigire tuki echinjara lakini andonsi omubiri omugima nabo konyora kanza munangente ko kuteba kanza ni tigande ngere so omurigeri biya ibi elewe kanza nini eseli ntubwate sel orusi eseli ye moyo mubiri eseli ye nebwate egintu gekugambira eseli iri ngakibwenta bakoregasi egintu gekugambira togotege kurunga DNA ama togotege nga deoxyribonucleic acid DNA wono ntegeta abantu bali inyumba gose eso monta umunare nyumba no mugaka naro nabana mbaro lakini umugaka nero kugambira nyumbiri nero umutu wenyumba so ne cell nero ne bwato umutu we cell itokoroka DNA deoxyribonucleic acid deoxyribonucleic acid wona eri kuba machiko akobwati wese cell yago onye cell kwa mfano ntomangitenga kiseli nkoibutura na kire kiseli ngo kukire ekinde wikachibuturane egere kiseli ki replace kiri kule so we have what we call cell division asomubero ito which is normal lakini bono ekero guike cell ekere kuibuturana etigare kobe eri onye ne ngozi ya cell yengozi yibuturanire guike etigare kobe cell yengozi onye ne cell ya muscles yibuturanire guike etigare onye if it is bone cells they have to remain bone cells njiba kiseli kinde jinao so a process ye yonsi ekokonyu na what you call DNA yes cell egere bwekane to chikonyora nge cell yeliuga yagire gojese ngozi what we're talking about so this is what we call cell division nande ekokonyu ne cell iri kwende umugako libwe nyumbu ku DNA lakini bono nyore cell DNA yasalikire ekero DNA yasalika bono umugaka tayeso muchi ikubona bana baje gutwara tabyembe ni kuri munda ago chikoigambera so kwanyora bone cell iri because DNA yasalikire yachaka koibuturana senjire tatakiri nabego kinetani ekoibuturana yebuturana senjire itali endonge bono kiseri jaja konyako crack cyanya koba cyanya go accumulate asegete muntu ujya konyanga gantu kirikia bimbire kintu kirikia bimbire kumba it's a lamp because bono kiseri kiri abnormal ine tokoroka nga cancer so damage of the DNA or what we call mutation ekaro take place nali umuntu akonyora cancer mnangendera kukwana bono this world zikuchanga ngiko za DNA nali nate doko ya nkibono keguchigia sali umugako libwomuchi eseli linebwate DNA ngike kunyesa liye DNA ekintu kegusali DNA ikekorokunga a free radical a free radical. What is a free radical? Bali basomete bagaike secondary. Bagasoma chemistry. Mbate betunga there we have what we call reactive element and a non-reactive element. So those reactive elements okonyora they don't have enough electron to be stable or they have excess. They want to lose an electron to be stable. So they are very reactive. So a free radical is an oxygen ni hewa fulani ambaye inaingia kwa mwili na hii hewa haiko stable it needs an electron to be stable so it is very reactive extremely reactive muna yani unjo mundara gusamba kamuriro kite ayeti umuriro esengozi yawe so umuriro noro gwetese umubero itoime lakini tutari komanya ekero bwate free radicals so bonge ikigo sali DNA now what is a free radical is an oxygen which is not stable. So it needs an electron to be stable. Where is it going to get the electron from? Ego so cell yage chikoibere cell electron. Ego so chinyamachi yage chikoiba an electron. So in that process DNA yaba damaged. So once the DNA yaba damaged then cancer yago develop like that. Like let me tell you. Kali cancer
kansa nkorosi were kiro so muntu mubirimi yani kiseri kiringo sarikatire ya dene so again tukego tegemenga aye tuli kuchikonyora kansa yengo chikonyora le kansa isi immunity yago ekinga yo mubere no bwate kinga yo mubere the T-cells chiago nchire strong chikumanyanga eseri yabere kansa yaenda yarusi bororo yaitu itara chikobe nene. That's not what you talk about. And so immunity has got a very big role to play. Na na got everything bali bago tuara free radicals eso bonge. So bantu kibona bago tuara free radicals eso bonge. Evinto kende gionzi kira chikogera the free radicals chichore so mubirogo na ge kwalenta cancer. Number 1, environmental factors. Bono environmental factors muna bono kwa mfano your lifestyle ndagira kyokoli omuntu okoli nyama choma kwa wingi kila wakati nyama choma what it means nyama choma ina create free radicals kwa mwili wake mingi zaidi omuntu oli okoli ndagira elibikira mafuta ime deep fried amafuta ali oligeri woze kwa se chips yikorozu insega ali ase chips nkorole binte bimwamu bikobera biateremanse that's what you call acrolein it's carcinogenic it's cancer inata cancer kwa mwili so onale kuli chips kerengaki onale kuli ndagere liye godikova deep fried ya mafuta then free radicals ichigo chiro sumuviro so we are talking about an environmental factor and the lifestyle one of them bantu la kunywa marwa mangi the free radicals ichigo chiro sumuviro bantu la kuvuta sigara the free radicals ichigo chiro umuviro so lifestyle we kuibona ndagira kyokuri ego stress umuviro onye go kuri kindagira ichigo chikogera cancer so echo sumuvire na wego cha bwangu so it is important kulinga what lifestyle yagole again to kende is an environment environment iliyo menyete abantu mbali bamete ze environment ye chemicals unabono kuse oligele mnabono woze abantu chemicals perfumes mnabono ki salon whatever mali chemicals ziko mingi industry what chemicals ama ugese mnaona mauga ogende na ivasha those chemicals chachangia environment ikabiri na yakoraki yachangia kolenta cancer again to kende is infection abantu mbali bagutwara infection unabona human papilloma virus yaleta cervix cancer umuntu otwara infection yaleta cancer so one thing is what you call environmental factors na kyomingeto mabwago nga yomingete environment yeri kuna watu hata mahali wanakaa kuna oxygen because maybe wanakaa uende kwa slum area it's so polluted oxygen teyongia yachangia kolenta cancer again to kende is genetic genetic imetinga kifamilia familia yenu kuna mtu alikuwa na cancer na aina bora nyole kuja konyora cancer it is important to be careful talinga lazima lakini it's important to be very careful so that was konyora cancer so the genetics ngo changiere ani tubwati ndunga direct injury unaona ayobere ore abangina bali bakanda mugondo balese kwende jua omugaso kurumambi bakamarogo ekerero so mugaso nunya kugosamba sun rays inkolenta chikolentera cancer ntobwate osumu onta waka sikite acherente cancer badai injury erente injury the DNA erente cancer so cancer na vera je because of so many kisababu chinyingi yes yamana sana omwanchi omurigereria Dr. Kena Moses niga airesira sobwagare oborero bwa cancer mborobyogo na kibogo cha ase omubere korende daktari nego kweresera nga free radical free radical na kigo chiasali DNA ebyogo chialeta cancer somubero ito korende daktari bono omonto ochire ebibinto byonsi byakire byaletere cancer somubero ito omonto narora abolina naki cancer ngwambokere kanza zili kuambukira so kanzo umuntu akonyora bieka
abana mbali babwate cancer abantu abanemba babwate cancer lakini nangende goteba cancer egocha okoba DNA yabere damaged lakini ndeli kwambukira ambye mono sana omwanchi umulie bune gwete daktari yakweresera cancer teri kwambukira kulende ebintu mbirororo bigoche byasali free radicals echigo cha chiasali DNA yanyara kubakego so ase umubiri to kulende daktari cancer nebwate stages nabo kweresera omwanchi umulie na kiago chikwa manyanga stage ye at least nabako yegwa maliyo gonya gusikia amatuko stage ya beire mbeza ID nabo kwenda kwanya kwa screening chi stage njiro ase oborero bwiga bwa cancer nchire chichi nande kina kigekogera muno cancer ekobe nkugwena because cancer ne what stage what first stage to what second stage third and even fourth stage so ekero kunga first stage neri cancer erase asame tarasuka guchiandons erasamu tarasuka guchiandons what we call cancer in situ yani erasamu tarasuka andons ine tugulen cancer eri tara kora kende bondo bwensi with the surrounding ntobwete cancer second stage ye second stage naboko nyonanga yarule se kwerende yarule se ase yarenge in situ yakire gosese lymph nodes lymph nodes gira anganga ntobwete third stage okonyo yakire some even organs lakini bone kare ikire fourth stage yakire even the systems chingima yakira satambi so that is why togote lunga ki it is always important kumanya umuberogo no munyito umuberogo miskerubu ngaki umuberogo ole no munyite karo kwa korenko ibuli ngaki nyenta korangi kera na corona we need to understand our body so that atero kwa ro umuberogo chakire ko utali uchakire ndudia jago chenji twaro mutunda koro munyagitari you see eketo kiro ko ndro kikoro munyagitari twakole examination so kwanyora bona abantu babwate cancer most of the time iba kwa nyagitari when it is too late you know bagenda ekero cancer ikiri go third stage usiye kile fourth stage neba kogenda kwanyora ngabono cancer yakiri asa tambe yakorera umubiri w'umuntu so iyo umuntu aje kogenda onyanga mariyo gari yakwegu tari guchikomo konya search you know bono igoneta kero umuntu manyo umuberoye because sometimes cancer let me tell you something about cancer cancer tuli kolenda nyalo bosongo tuli kuiboro nabura tuyiboro ubundi bwenzi ubusubwate kubondo gosigaga kebwate nyama yago karoko kintu kitari gosuka onye kwaro mubimbe ubundi bwenzi so mubirogo bubwatire tekinyama that's a bad sign owente kumnyokanya gitari karoko reko ubundi gosige kiomerete you know your muscles or your bone it is always go to the hospital so what I'm saying ekero monta manyo mubirogo ngakiori so that thing ekero kwaro rigentekebe kwagenda nyagitari to kugenda when it is too late that's what I'm saying abiyake kima omwanchi omulire yagenda gututumira ujumbe yago gwetira sina mbere gabwe screen yago onye kubote ibulire ndelionsi sichinga kito gukwanera oburire bwa cancer buna Dr. Kena Moses agendete gotosemia kudende daktari watebire nga chi stage sinchiro inye chia cancer naende gwatotebire nga muntu talira isi amanyanga oburu nabatuburire bwa cancer tiangu tarachakira semo yabana ntumete cancer nereroro si asabana ngaki umuntu akora amanyenga umwana ina bwate cancer muna natebire ogwente kuma no muna ayibona kwanyoro umwana ogwente kuri mu kwakora umwana observation kwakuri umwana okuru umutu bakamaguru ngaki umwana yakorokana nabwate bubimbe bonde unabona ntubwate what you call lymphoma cancer ya nini the lymph nodes ama lymphatic system nero mono moneko nyoraba abana gose leukemia cancer ya amanyinga so nayo wende kuri umwana ogo ngaki umwana wakorokana onye kwari umwana ogo tari gukina muna abana bandi for instance onye kwari umwana ogo tanga muno umwana abana bandi sometimes you compare onye kwanyolo umwana
onye kubwata abana banene nabo kuri no yonde ngakiya korokana so that natwatebire gukora ikintu kitari ekiya omuire nyagitari daktari gwakwa nire leukemia eyo cancer eyabana ekoretwa gwetera asa manyinga nkiye guchikiareta leukemia yiga dari yabana buka leukemia nkanza ya manyinga ekero ikintu nkirige koroge produce cells y'omubiri you know ikintu kige produce cells y'omubiri munabona uri kuba kiyabugaye ntubwate what you call bone marrow the bone marrow nere koroski cells y'omubiri unless the white blood cells there is the red blood cells so kwanyora na cancer ya chirese the bone marrow ekero ya chirese bone marrow kwanyora bone marrow kirigo produce ki cell kire normal usichia machuire eko produce cell kitara konga chinyinge kiaso esa manyingo onye cell tera konga buya kirigo chikunyara go konwadi kurani oburwaire you see so kwa marwira ndama ujaga because bono cell chawo nchiri kurwana segi yuze nchiri go protect uze bonyamasi bwago buli kokora gasi ya mutakeye so kwa nyoro umuntu onyore so ngige kolenta is a free radical the bone marrow nebugata cells you know so onyore gentu gitegiya kiri ya sabi kwenti twateba DNA ye bone marrow so naboko nyora cancer so like cancer kole ndio ngenteka mwe free radicals so inategemea how many free radicals unakuwa nazo kwa mwili do you go get your rid of the free radicals or not that's what I'm saying kero kende daktari omonchu mulie na neboliri bolinga na kiara nyara ko baga kurireria omwana oye gose omonto ndebwensi atebe nabwate leukemia ebimanyererio mbiroro kere kende cancer ndio sinibwate imanyere so ekaro kuri unono cancer ya manyinga nabo mwana waraja kujya gutwara infection nande then akurwa ruburiro kumenya gitari buriro kumenya gitari okora manyanga jakire koere so mubiri usikonyo mwana ugo ali pepper white no ntubwati ntubikunga echemosis nabona usora nyore ngozi ya ensaiga amanyanga go chakwiro raganda akuru mumubiri abwata lot of pain you know ino bintu kuriria especially ya leukemia lakini atokuwa ni dalili ya cancer kidalili ya cancer gotegema cancer yenga yacha onye kuse kwa mfano cancer ya kile sorovere naboko nyore gentu kya bimbiro what you call a lump kuyunga gatono gakiro kabimbete onye ya kile you know igo mnangenda kukwana ese yacha igo ntubwate cancer kinyinga ese yacha ngayacha imanyiri nabona kwa mfano umugaka twale what you call prostate cancer okonyora guitira amacha bwata manyinga you see ando mugongo kumwati onyore manyiri tukuruka ngabnormal urine pattern andorora blood in urine maturia omuntu ndio umuntu bwate cancer gose inchira yendagira nerarora blood in urine blood in stool so manyiri bigocha kulingana nkaikanze ya daktari gwakwa nire breast cancer kerekendo mwanchu mulie natete komanyanga nagosina bale boliri bolinga kerekendo gochi bale bateba ngachi anga chiri abasubati bakobeka echichibra nchire to borire bwa cancer alafu naba abasubati abakonyara gose bakonyora umwana oyo mo batigeranjira bari bakogonga imbare at risk yo konyora borire bwa breast cancer Ebra, sige sendero, Ngeri kolenta cancer. It's just a story. Ngeri kolenta cancer. Munangetero kwani into kolenta cancer is anything which is going to make your body get to a lot of free radicals. Lakini into bwati into kuna predisposing factors. Predisposing factors chianyo osabaswati bakonyora cancer yorobere. Egentege tangani bali batali konyora abana. Ekaro kwanye tronyore tibana maishago. You should know that in any risk factor yokonyora cancer of the breast. Bali bakonyora abana bakibali bange. Mutagonyora abana kamutugabanyora abana babiri. Tikatonyora abana because of economic issues. You know, mwana makomo. So ekaro muntu atakonyora abana abake that's a predisposing factor. Gotagonki. Mbarumete, you know, abantu basqueeze bakisasa. Babuga time yokogonki.
Mchitinde diko gongi ngere you know so ekero konyo umuntu atari kogonki ngokonya kore to base gutwara breast cancer so ekero tari kogonki this is a predispositive factor ebinabye bintu bike lakini andi binde imbiro bitwatanga your lifestyle nkonyola maru nkonyola sigara so those are the changia alafu the family story as well ndete daktari orabwaterera abo elinde togocha no tomanyenga ngaki okogongi omwana koko gotanga gotanyoro burire bwa kansa igo mwanche muri nabo kogenda gutuma libori lyago so gototumira ujumbe yawo gwetira sena mbere gabo ase screen yago asensemo ye mitandao asichinsemo cha Facebook na bagotonyera gwetira Ndizi TV News Digital na boiga sensemo ya YouTube na bagotonyera gwetira Ndizi TV News asensemo ya website na bagotonyera gwetira www.ndizitv.or.ke yogendera gusangana intwe omwanchi muri yachinga ki Dr. Kena Moses akendete ko tumanyia amange igoro yoburire bwa kansa tigatora swaso mustimo komoke korinde to koirana ntwe manye amange Ndizi TV obwansu bw'omuguzi. Peak Uniforms and Sports Center nigo bakoroshia na koonye chianga gula chi t-shirt chi round neck collar t-shirt chi sweater chi shati chimekoni mienge ni chimekoni mitambe ebitamba byukwarwa burere ne byogotubo moito chi track suit chi pajama chokorarira imipira y'inkoyo neria ya netball chi socks chi jasi chi tai chi sukuru ao naboigo ngokora bali embroidery korosya bali chisweta naboigo kubeka amaliko asichianga gose labeling nigo bagutoka asamagacho abaraka building imeyumu chukisi eyuere angine supermarket ya Shivling gusumwa kiresi mirut asenamba enoti sano ibere noti isato kianda isano na isato isano nemo enoti Peak Uniforms and Sports Center edukeyemo asoko nyorachi uniforms chozi nebintu byo korera chigosori Ndizi TV obwansu bw'omuguzi oyakegima omwanchi omuliyere na ndengo kwaligania sensemo ya kabere chinga kitogendete gusanganere Dr. Kena Moses korwase clinic ya Worldfit clinic oyogendete gutosemia igoro yuburire bwa cancer konya Dr. tutaraswaso mutimo komokeigo twargo kwanira igoro ya breast cancer na kubolia nga chibra ngonyorole chibra nchiroro konya chibwate obupini korunsega iga kero kende nchichangie koleta oburire bwa cancer chibwate pins nabo chirachangie because ntobwate ntwate wanga direct injury chipini chiri chinya gukobeta na chinya kobeta chinya gukobeta nabo chigo saria cell you know chibwate chipins because na chibwate what you call direct injury na ntwate nga direct injury abe call ego sari DNA call indirect cancer that's very true ngole mbali bakobeka yange komita chikomita enda yawe enda ime bono kwanyoranga ndiyo nchibwata a lot of pains which that injury lente cancer ya it can aniko bolinga akogongi ngakogokonya might take a lot of fats fats chiwa attract you know cancer so ekerokogongi fats chirinko era chile kurese your breast so which is anini ekogokonya toza konyoremi cancer daktari singinjo twasoire asense moya basubati mono tigatoligererie cervix cancer cervix ki cancer ye na nden ngaye gochiyanyora nsemo kiaso mubere gochiyali esinchira yoro iboro umurango uri ogoswese nyumba y'umwana n'itukuruke cervix so wadago nekara timwe umurango uri ogoswese nyumba y'umwana n'itukuruke cervix nande no buburire bure common cancer common isaba subati uri liyenga kimuna bono iga cancer yengo tokere sana ngaki umuntu arakora amazi nabwate cervix cancer nebimanye byo korora ekero korora ubucabu butari buya bugwita bubwate you know blood stained ubucabu bunyagwita bubwate some blood yamanyinga makemake ekero korora ubucabu muno
telibiyokire mbiyoga nyagitari ukoreki oteme kurigiriri so the first thing no buchagwa korora the next ibintu bindo korora bona ibintu bindi bigocha baadaye ekero kanza yagendelea kubene yekiro sine stage ya kwa bimbire ndintu bine imanya mache ichoirenda ebono nimanyiri bigocha ndatebenga ekero kanza yabere secondary tubugate primary eliere mate primary kanza iliese ya chakera lakini wona bego jana ndebe secondary engenda sa ngao so mube enya gutara so mube born ebe yero kunga secondary because yaru asa ngao yagenda asa ngao so ekero kwa rumna nange ndiko tibo cha munobo usekero konyoranga ekero mukumira kuri mugondo ko ibole bosongo gete igini kitari yo wende kogenda nyakitari uriro bwa kanza ekolenda na what you call human papilloma virus human papilloma virus nandi kwambokera wethe so kuri mugondo so konyo mugaka nabu ate oereri umungina so musuko muzaka mumura nabu ate oereri umungina amoereri virus ikurunga human papilloma virus nawe kugenda erente cancer ntwate urande cancer nawe kuja because yebo nyamazi bwa boro so abantu bali bavuga ati bale immunosuppressed bavuga ati use HIV AIDS mono banyole kandi ngonyora bale cancer ya cervix so immunity yagege neza bokonyora cancer muri twateba so it is important ogene nyekitari igo daktari oburire bwa cervix cancer ekero musubatia abubwate baende bale mu mugondo no musacha nabo arambukeli umusacha nere cancer ndego semburire bonda aramwambukeli osino umusacha okwambukeli umusubati gucha ya otwale risk yo gutwara cervix cancer na tebile cancer teri kwambukira lakini natanga ikintu kiriko kolenta cancer ya cervix igekoro kunga human papilloma virus na human papilloma virus nkwambukerere mugaka na bakwambukiri umusubati n'umusubati na barambukiri umugaka human papilloma is a it's a sexually transmitted disease you can call it like that so it's sexually transmitted so nere kolenta so nabantu bali mutokota bakonyole bururubu babugata basani abandi abakonyi bako what high risk yo konyora human papilloma virus so they have to take care Uyeke gima umwanche muliani otogendete gusanganere Dr. Kena Moses Chingaki agendete gutumanya cancer okwanire cancer chinyinge korendere umete daktari cancer ere type chinyinge ndoko kwanera chionsi tokore korende nabotokora ligiri naro ase cancer ye colon nero daktari na kiegocha colon cancer nantuko nyirukanga colorectal carcinoma cancer of the colon and the rectum One kero kanzi ya lila marama nene andi ya li nyumba yecho enene ito kwenye ukanga colorectal carcinoma cancer ya colon and the rectum nga kie gocha iki nteke tanga nita bantu wali kiri gocha bategere baibu cancer yo colon and the rectum monomone gocha so gotwale echo enkomu ekero kunya gutware echo ere enkomu lyoka eminute ngecho iri kunya kwara enchira yago yendagira mune kunya kwara nkolentere direct injury so ekero kugenda echo kwaranga echo yage yatiraneti you know obwate blood in stool echo yage obwate some blood amanyinga akorogane se echo enene now it is always important to be careful na andi natebe ngenteke echo kobenko nere kolenta colon cancer nero muno mone kolenta colon cancer because of direct injury lakini tali hiyo katwatebe kolenta cancer ibintu bingi birale cancer na twatebe so ekero konyoranga echo endagere yago teli koba digestive ya matukandi ubwate echo enko matukandi usere diarrhea ko matukandi korere blood it is always important to be careful muna natebe Ngatuko chikobwa kanza no kumanya umuberogo umanya umuberogo oya necho nenkalenga amuntu akogenda ikaro kwa riya itani telibia onye gusinga na maji njira ya maji umwe n'icyo kwenda maji ikaro kwa riya itani ask yourself questions so that tina tobe tokogenda nyegitari mapema na ukolo diagnosis mapema kero kende daktari umuntu metekera ko ende echoere ngo na bera bikero kende na miba na kibona arakora amanye goserago anabagocha nyegitari omote yitari amiba ye bono cancer ye colon
unyekitali nkomo lakini nabu umate abantu mbali bagotebi nkagenda nyagitali nabwate emanyiriye binebe ngatebunga n'uburire bwa mibambwate nkaiwa mariyo teri kunyakwera so we need more tests nabora kwibicha yaki ntubwate biche service yetu ikoto na utugwa ultrasound tuli na kinjira ya ekorokana nabeko ikoto ngaka tunga karali yendo kiri kunga polyps intestinal polyps so ikoto ale polyps ibintu binyamagete bakomera ino korungende na wazo twari dalili yoko twara cancer ya colon so ngwa katuli bicha twaligerere we don't just guess ko daktari hakuna kugeza Vijake gima umwancho mulieni otagendete gusanganere Dr. Kena Moses korwase clinic ya Worldfit clinic chingaki agendete gukutumanyia amange igoro yoborere bwa cancer daktari umete abasacha ambanyita na barabu batebe na ingeira abasubati sana kyagera ntwakwanira breast cancer na abo twakwanira cervix cancer asensemo ya prostate cancer olinde na kyomondara amanye gose prostate cancer nere ye na kyara amanye nga nabwate prostate cancer Igento kanyo twakwana n'emyaka nikuri myaka yago nirenge onye myaka yago yakire nandi kwarole gidalili gete ndiyo be careful kanza ngo endere n'emyaka kanza nere kwana n'emyaka munokogota ura chikonyora kanza baadaye munakwagote because unyamazi bokonyakogenda koiranansi prostate cancer twatevire prostate nere ne kwende prostate ne mwene gotoka senjira yoro iburu muga uzumura mwana umumura prostate nere gokonya samangana yokonyora abana lakini yana bera atwale cancer you know na bera atwale cancer yes bone kero kumanyanga nobwate cancer ye prostate number 1 ili myaka ya ona tebire ogotire wikire myaka 60 70 wajakire korole manyiri bikoro kunga abnormal urine pattern kwa gaitira machiri mu butuko wari wajakire goitira marakane wajakire goitira maragatano you know igine dalili ya korokuna tiringia mono ogendo itira machi usange trungi usabugate amanyinga abugate what you call maturia blood in urine nabo kubonya kingangi kyagera egero cyo kinyagitari oligerere oro nandi waje witira manyinga ama achabwata manyinga nando mogongo gokorumure no wente ko bakefu lakini kera banda bagocha nyagitari ngokora turu uchunguzi nabo turarusi amanyinga tupimire ndiko nga PSA prostate specific antigen onye yetandi kiwango gete yetandi ose 10 to maybe 20 then we need to do more now to akoli nduna fine needle aspiration tujua kora histology kuseturu usi biopsy to kora histology etoro kunga nubugate kanzo tubugatika so everything inafanywa kwa mpango Kuyeke gima daktari gwakwanire breast cancer gwakwanire cervix cancer ntwakwanira colon cancer nabo igo twakwanira prostate cancer na leukemia cancer ono daktari twakwanire cancer chonsi twamanyire cancer mburoireki na kibogo cha somobere bimanyerere kibiri orarigererie omanyenga nobwate obureiro buiga bwa cancer korinde daktari tutarachiko songa kyubureiro buiga bokorwariwa ngige kogera obureiro bwa cancer bwabeire threat yenene gocha ase ensengima cancer sio mchezo imefanywa research for so many years na mimi mwenyewe nimeandika kitabu ya cancer niliandika kitabu cancer igento gekobera cancer koba eshidese mwanya bantu number 1 is human error human error ayumurweire munatwatebire nko manyoro mubiro so kwaba late kwa nyagitari akara ya virusi in that 40 stage number 2 ni sisi madaktari naroda baruri bakwa nyagitari akunya gonchukana nigu ote bukaragenda ote bukaragenda oga karagenda banyitari batari fast usutatenga tutari bwango kokora diagnosis yegera abantu bitomba basekomia so umunya ntonya konchukana kumba bwate cancer nkumuitego chi so human error number 2 cancer nyene bono cancer nyene sio mchezo number 1 cancer igotara umubiri ekuruga egendega what you call metastasis nekaro cancer kuruga igegendese so okoba cancer igotara
wote tutaka kwenye kemba kwa lengi uko goroga kwenye kemba ule kwenye koleraga ya mnyokiria kila sana you know that metastasis yagera cancer yabega asienko again tukende kitungurukanga interconnection of ecosystem interconnection of ecosystem cancer iko kore cancer iko ngaina kiseri jindi tuje seri yabere cancer abatara ba cancer agaiga yaba ngaina yate bikiseri jinga rosie meki yasoego chese ese ende nje nyore ndagira bono kwanyoranga cancer korosie meki emengawo sikinjira kya manyinga kinde yachaka koli nutrients yali ndagira yago yakora pi because ya lost ekwende what you call interconnection of ecosystem na nna ekotwara interconnection of ecosystem which is immunity kinga yomubere eko ngaine kinga yomubere kinga yomubere yaite kinga yomubere kinga yomubere manyiti so cancer have a threat again to kende is like ngoro umuntu rusigo cancer confirm orobere nande wacha konyana cancer irritated you know eko tiga what you call kolono ama obo nyamabunda asigite ekunya ko irubuntu yabisa eko irasigite yabisa so kabune ko bisa igo na bokurusi ku cancer kwanyonga teret because njabisa bo cancer bondo boke asigite again to kende is what you call cancer stem cell cancer stem cell na bokunyama lyogo onyeite lakini stem cell yitoligoku rise kwanya nandi yakole kiyeranire back and that's why you've seen abantu bakone nyagitari batengo kutumia chemotherapy and radiotherapy for around 6 months so how many months bakanga bayelire kumbe nandi uja kuira nango abutite kata maizo zinja akadenjerete nandi acha gosoka because the stem cell ya cancer teliko kuraisi again to kende is cancer go change gene yani bwate njira ego kore kwendo ego nga gene expression ego change gene yaye bono kwa mfano kwa nyonde lyo ligo ita cancer kwa beke lyo ligo ita cancer yaenda ya change yabe ntekinga yogo lindi ko kora gas nande ko korente linde ya change so cancer is what you call very aggressive because it go itomuntu cancer na into ikatobe aggressive aso kwenye when na kuba careful about cancer yes mbiye muno sana omwanchi omurigeria chinga kitogendete gusanga naye iguru y'uburire bwa cancer daktari tiatorira na maiga sinini ngwakonera chi stages cy'uburire obiga bwa cancer omwanchi omuriye na rombo liringa oranyora nubwate tatebe for example oburire bwa cancer yeskin bwa chira somubire ogo bwa beire first stage mbonyare ko bwena naende gose nchirende neroro boratangwe mbo basago gosambaza gucyase omubere yeah that's now what all the research go that's the aim research kunya gukora kera lituko kunya gukora neringa kitura tange kanze tegenda sangao you know ntobwate mnabona cancer yengozi kurunga squamous cell carcinoma ntobwate ndunga kaposi sarcoma ntobwate cancer y'ingozi yere kikuru kutabota ne tangu iyo umuntu agende mapema ku mfano enyorekana yakese engozi ikarege gecharanzi igera kinabo kiranacho ikerokia nachiru bonte bwatise kuchikotara kuchi ekugerwerani so there's a way cancer have stopped lakini lera matukaya mnatoka ndio mnabona umuntu bali bagucha bwate cancer ye prostate ntobwate nabona ntobwate ndio ikurukunga subcapsular osteectomy subcapsular osteectomy neka umuntu agundu nabwate cancer ya prostate ase guchigotari se egweta kinjere giri egweta you know nkayigwetere so mubere tari uchizo mubironde kinjere giri cyasiye ku cyarusigo ekaba cyarusigo yatigara kobera gari so this all that we are doing ama abanyakitari mboga ndete gukora a lot of research how we can stop cancer from spreading yes daktari bwana twakwanire aina chia cancer au ndokwanira breast cancer cervix cancer ni chinde chinyinge mwanju muri anatete komanya amalioga ya kawaida ase chinyagitari ngokonya ari kubwenia oburoiro bwiga bwa cancer
abantu ngwenda bale banyigita chigitari nchibwa tamalyo gamanga kurwali cancer tubwate chemotherapy tubwate radiotherapy ntubwate immunotherapy ntubwate hormonotherapy ebintu amalyo unamange lakini oligereri bantu bange babwate cancer mbali kokonyeka such because we get to keep yagira twate mbali tali kokonyeka twari na cancer enkora cancer mune ko ibisa ego change ko rugaiga from one gene to another cancer mune ko liya manyingira gere bwangu so kwanyora nga yes amaryo ga nari nyagitari but prognosis is very poor prognosis so nkalike getabu apale nindi getabu ya cancer kwa kale getabu around 2009 nani nkatana cancer crisis ngatabanga treating cancer in Kenya and many developing countries is very expensive kwa when cancer sio mchezo inataka a lot of money. The best scenario, of course, is never to get cancer in the first place. Never to get cancer in the first place. So what we need most, ntonyora cancer in the first place. Like let me say this. Na into abantu wa Worldfit. Nje mno mnyekitari Worldfit. Igoro jeta kirikira na ligete 2009 up to date. It means I'm involved. I care so much about abantu baitu. So nkitoka ndabona iga twalentire bintu bibere biyo tukolenta hope esinyakitali yeza abantu bagwate cancer again twalentire kamo era abantu bagocha bangana baje kuwe again tuyikulunga stem cell therapy stem cell therapy ni sitoko tebanga give the body the tools ama give the immunity the tools to do its job ekero kwa ile kinga y'umubiri nkitagete twalentire stem cell igitokubeke so mubiri ogo egere kinga yawe y'umubiri yaba extremely strong yaba empowered na ande kiseri kiri umubiri umanya kuri yani twarengira yo kurusi kiseri kiri kiyakure so we are using nowadays stem cell bantu wale bwata maruira abasumbuira manene bawatanga nitafanya nini we are telling you come to Worldfit because we have something unique ikorunga stem cell therapy a new technology yoko wenya marui again tukendiza again tukorunga vitamin C abantu mbonde bamanyigoro ya vitamin C vitamin C is what you call a free radical scavenger ekolinya goita free radicals iso mubiro na free radical twatena chikoita kento chikolenta cancer so if you use a lot of vitamin C you're secure tuli chikonyora cancer such because you goita the free radicals and at the same time diet yes daktari ndoche biro bya elire bono mwanchi omuli na tete komanya ekliniki kegagya Worldfit ngaike gotoka na ende naki arakonyore egitega nena tebire nkuru ku daktari Moses Kena Onsarigo nkuru sinya daktari ya Worldfit Health Centers ntubwate branch mu Chukaratina opposite Absa Bank ntubwate branch mu Eldoret asenyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 na agabo songo notora asenyumba ya Uhuru Plaza Uhuru Plaza bali batanye manyeti ere gati ye town gari marikiti marigiti esere gari ese chiro sabantu bakora chinsu bagora kinyanya bagora akarwe kire marigiti osese butcher gikire abokoro nyombete nini kurukunga Uhuru Plaza egwata makoba matano waso ime wache goroba ya gatatu erumu 307 nicho konyoro munyeni so gai gabosongo ninche ngotoka njo munyagitari ase klinge itogia bosongo ase nyumba ya Uhuru Plaza utako nikerese simu yane 0722 24 5763 0722 24 5763
mbia mono sana omwanchi omuriaria abuno taikire omurobere bwo basemia kurugaiga ase studio yetu niko twabwate Dr. Kena Moses oika weekend nende tumirane ritukolia Jumamosi chinsa 2 cia marogoba chinsa 2 cia marogoba elinde tonyara koba tugukwanera amange gwetera amarwire angukoganiria oburigereria obuya iretaliane Frida Kerubo.